Häerzlech wëllkomm fir d'Februar-Editioun vun adr Tëlee. An hei sinn d'Haapttitele vun dëser Sendung. Hir laangjäreg politesch Versprieche wéi d'Begrenze vum Ministermandat an d'Ofschafe vun den Duebelmandater interesséieren d'Gambia-Parteien kee Spoun méi. D'adr schwätzt hei Tacheles, De Fernand Kartheiser bréngt et op de Punkt. Wéinst dem Logementsproblem sollten d'Gemenge mam gudde Beispill virgoen an Haiser net jorelaang eidel stoe loossen. Zu Feelen an zu Colmer-Bierg schéngen awer d'Gemengeresponsabel eng Rei Wunnenge léiwer verkommen ze loossen, wéi Leit dran ze logéieren. Um Adrenalin-Kongress ass en neie Comité gewielt ginn. Och motivéiert jonk Frae schaffen elo aktiv mat. Un d'Adress vun der Gambia-Regierung goung schaarf Kritik. No 10 Joer misst Schluss mat enger Politik sinn, déi sech negativ op d'Liewenssituatioun vun de jonke Leit auswierkt. An dëser Sendung gitt Dir nach gewuer, firwat d'ADR eis individuell Mobilitéit verdeedegt. Thema ass och d'EU-Zouloossung fir nei Insektenzorten an de Liewensmëttel, déi weider Froen opwërft. An mir stellen Iech eng Campagne fir de Schutz vun de Frae vir, grad ewéi nees e Stéck Lëtzebuerger Geschicht um Enn a weider interessant Themen. Ass de bloe Staatsminister Xavier Bëttel iwwerhaapt nach kredibel? Dës Fro ass méi wéi pertinent. Sou huet sech d'DP 2015 kloer fir eng Begrenzung vum Ministermandat op maximal 10 Joer ausgeschwat. Hautdesdaags wëll de bloe Staatsminister awer näischt méi dovunner wëssen. A wann een esou laang do bleift, dann ass et och schwéier fir nei Akzenter ze setzen, och d'Credibilitéit. Dofir bleiwen ech bei der Meenung, an ech si jo mengem eegenen Âge, well wann ech d'Chance hunn, jo nach eng Kéier nächste Premier ze sinn, dann ass et no 10 Joer eriwwer. Mee ech mengen, et deet gutt, et muss dann och nei Leit kommen, déi dann och déi Challengen, déi dann eben an deem Moment do sinn, och ze bewältegen. An am Studio begréissen ech elo de Fernand Kartheiser. Och duerch déi Ausso, déi mir elo grad héieren hunn, ass d'Credibilitéit vum Xavier Bëttel méi wéi jee a Fro gestallt. Firwat ass dat esou, Fernand? Jo, éischtens emol, Moien Dan. Ech mengen, wat elo den Här Bëttel ugeet, hat mer am Laf vu senger Carrière e puer vun deenen Incidencen, wéi s de se elo och rappeléiers. Dat éischt war, an dat wëssen nach ganz vill Leit, dat Verspriechen, datt e géing egal wéi Buergermeeschter vun der Stad bleiwen. Dat huet en net gemaach en ass jo herno an d'Regierung gaangen. Eng aner Saach, un déi mer eis erënneren, déi och net ganz, net ganz gutt war, dat wor natierlech déi Saach mat deem Plagiat op der, op der Universitéit. A lo hu mer déi, déi Saach, déi Échéance vun deenen 10 Joer, wou den Här Bëttel sech ganz staark derfir engagéiert hat an awer elo trotzdeem wëll virumaachen. Dat ass e Problem vu Kredibilitéit an der Politik an ech mengen, dat dat d'Leit irritéiert, irritéiert eis och. Well mir hätte jo gär, datt de Ruff vun der Politik besser ass an d'Credibilitéit vun de Politiker wa méiglech net soll a Fro gestallt ginn. Also et ass sécher kee Gefalen, deen den Här Bëttel domadder der Lëtzebuerger Politik leescht. Jo, zu engem anere Punkt, Blo-Rout-Gréng haten et 2013 an hire Wahlprogrammer stoen, nämlech fir déi sougenannten Duebelmandater ofzeschafen. Deemno wär et fir en Deputéierten net méi méiglech, fir parallel an engem Gemengen oder Schäfferot ze sëtzen. Och an dëser Saach wëllen d'Gambia-Parteien näischt méi vun hirem Wahlversprieche vun 2013 wëssen. Alt nees e Problem vu politescher Glafwierdegkeet also. Dat ass ganz richteg. Si haten et net nëmmen an hire Wahlprogrammer, si hunn och am Koalitiounsaccord, deen elo, deen aktuellen, do steet och dat, nodeem d'Verfassung, déi nei Verfassung ugeholl ass, wéilte se dann elo kucken, wéi déi Mandatstrennung soll geschéien. An déi nei Verfassung ass elo ugeholl. Dofir hu mir als adr d'Initiativ an der Chamber geholl, fir ze soen, jo, wann Der et eescht mengt mat der Mandatstrennung, da kënne mer dat an engem Superwahljoer ganz liicht maachen. Ech mengen, wien elo an de Kommunalwahlen dono, wann e gewielt ass an et gëtt ee Buergermeeschter oder Schäffen, da kann een entweder guer net méi matgoen an d'Chamberwahlen oder wann ee matgeet, dat ass natierlech jidderengem säi Recht, da soll een awer dono decidéieren, wat ee mécht. Soll een an d'Chamber goen oder soll een an der Gemengepolitik da bleiwen? Fir eis ass Gemengepolitik wichteg. Dat ass u sech e Fulltime-Job hautzudaags. A virun allem och d'Chamber géing profitéieren, well ganz vill, net all, mee ganz vill vun deene Buergermeeschteren, déi an der Chamber sëtzen, spille praktesch keng Roll op nationalem Niveau. An et géing, mengen ech, d'Qualitéit vun der Aarbecht an der Chamber och verbesseren, wa méi Leit do wären, déi sech wierklech fulltime kéinten dem Deputéiertemandat do consacréieren. An dofir hu mer d'Initiativ geholl. Et ass dëst Joer wierklech eng gutt Geleeënheet, awer et ass och eng Geleeënheet, fir d'Glafwierdegkeet vun der Politik nach eng Kéier a Fro ze stellen an hoffentlech awer an engem Sënn, datt herno d'Leit eng Décisioun huelen, déi a Richtung Trennung vun de Mandater geet. Bon, d'Gambia-Parteien hunn et 2013 versprach, da missten se jo elo eigentlech awer sou lues op dee Wee goen. Wéi stinn dann elo denger Meenung no d'Chancen dofir? Well mir gesinn dat, mir bréngen déi Motioun, mir hu se elo deponéiert, mir brénge se elo nach eng Kéier, dat ass u sech eng Resolutioun, mir brénge se elo nach eng Kéier an d'Chamber an den nächste Woche fir d'Ofstëmmung. An da gesi mer jo, wéi déi verschidde Parteien ofstëmmen. Also fir eis als adr steet dat scho ganz laang am Wahlprogramm, dofir hu mer d'Initiativ och geholl. Mee et sinn eng Rei vu Parteien, déi ganz staark op deeër kommunaler Komponent do vun hirer Politik do berouen. An dat ass bei deene méi grousse Parteien, wéi der csv ass dat evident, mee net nëmme si, och bei der LSAP. An do musse mer einfach och do de Message ganz kloer maachen, datt et och fir déi Parteie vläicht un der Zäit ass, ëmzedenken an och déi national Politik méi als eng Prioritéit ze gesinn, wéi nëmme elo do ze probéieren, iwwert de Wee vun de Kommunalwahlen, iwwert de Wee vun de Buergermeeschteren einfach méi Leit an d'Chamber ze kréien. Ech mengen, dat ass net d'Idee dovunner. Et solle Programmer sinn, déi Leit an d'Chamber bréngen an domadder einfach den Interessi fir déi national Dossiere verstäerken. Wéinst dem Logementsproblem am Land misste Gemengen a Staat eigentlech mam gudde Beispill virgoen an dofir suergen, datt hir eegen Haiser a Wunnengen net jorelaang eidel stoe bleiwen. Hei en negativt Beispill aus der Gemeng Feelen. Den Haff Hess ass kaaft ginn iwwer dat Geld vum Pacte Logement, wat d'Feelener Gemeng op engem Kont stouen hat. Mëttlerweil stinn 3 Wunnungen eidel. Déi 3 Wunnungen, déi ginn entwer jorelaang eidel stoue geloss, fir herno d'Subventioune vum Staat ze kréien, fir enker sech et subventionéieren ze loossen iwwer de Kafpräis an d'Renovatioun. Ech verstinn dat Ganzt net. De Privatmann soll bestrooft ginn, wann en eng Wunnung eidel stouen huet. An eise Staat an d'Gemengen, déi gi praktesch vun der Gesetzgebung dozou verflicht, fir eppes eidel stouen ze loossen. Och an der Nopeschgemeng Colmer-Bierg stinn dës hallef Dose Reienhaiser scho jorelaang eidel. Déi eng oder aner Famill wär sécher frou, fir hei ënner Daach ze kommen, ma och zu Colmer schéngen se dës Haiser léiwer verkommen ze loossen, wéi Leit dran ze logéieren. Datt d'Reformpartei eis Fräiheete verdeedegt, dat huet si wärend der Covid-Kris méi wéi eemol ënner Bewäis gestallt. Aktuell verdeedegt d'ADR eis individuell Mobilitéit, dat wéinst dem EU-Zouloossungsverbuet fir Verbrennermotoe vun 2035 un. D'EU an d'Regierung Bettel wëllen de Leit nei Autoe mat Verbrennermotoren, also Diesel a Bensinn, vun 2035 u verbidden. Awer weder wëssenschaftlech nach verkéierstechnesch mécht dee Verbuet Sënn. Well beim Auto gëtt et nach fir ganz laang Zäit keng nohalteg Alternativ zum Verbrennungsmotor. De privaten Auto ass en Deel vun eiser Fräiheet a vun eiser Liewensqualitéit. Aus ville verschiddene Grënn si vill Leit op hiren Auto ugewisen a brauchen en am deegleche Liewen. Elektroautoe sinn nëmmen ageschränkt a fir relativ kuerz Distanzen ze gebrauchen. D'Ressourcen fir eng Masseproduktioun sinn net geséchert. D'Problemer fir un déi Ressourcen ze komme sinn enorm. D'Ofhängegkeet vu China ass problematesch. Luedstatioune feelen iwwerall an nach laang Joren. D'Stroumnetz ass beim Lueden vun enger grousser Zuel vun Elektroautoen séier iwwerfuerdert. Fir vill Aktivitéiten gëtt et och 2035 nach keng gutt Alternativ zum Verbrennermotor. De Verbuet muss gestoppt ginn. Alt nees wëll hei Lëtzebuerg an och d'EU eleng d'Welt retten. Keng aner gréisser Regioun op der Welt geet mat op dee Wee. Mir deelen all de Wonsch fir eis Ëmwelt ze schounen, mee de Verbuet vum Verbrennungsmotor ass e Resultat vu Wonschdenken. D'adr ass fir Technologieoppenheet an net fir Verbueter. D'adr wëll de Verbraucher an eis Wirtschaft schützen an d'Mënschen ënnerstëtzen an zesumme mat hinnen eng méi ëmweltfrëndlech Zukunft virbereeden. Mir setzen eis an fir den Auto och no 2035. Dëse Mount war den internationalen Dag vun der Mammesprooch. Och wa vu staatlecher Säit aus ëmmer nees verséchert gëtt, datt esou vill Lëtzebuergesch wéi nach ni geschwat gëtt, gesäit d'Realitéit am Alldag aneschters aus. Iwwer konkret Promotiounsaktioune vun der adr, wéi dem Institut national des langues e lëtzebuergeschen Numm ze ginn, doriwwer gëtt an der Chamber carrément de Geck gemaach. E puer opschlossräich Sekonnen, dat sinn d'Volleksvertrieder, déi äist Land 2018 gewielt hutt. Déi meescht vun hinnen haten sech deemools op d'Kap geschriwwen, d'Lëtzebuerger Sprooch ënnerstëtzen ze wëllen. Elo gesitt der d'Realitéit. An elo gesitt der, wéi all kleng Initiativ, sech fir äis Sprooch anzesetzen, net nëmmen ignoréiert gëtt, mee souguer an d'Lächerlecht gezu gëtt. Fir elo wierklech dat Lëtzebuergescht ze betounen, hätte mer och de lëtzebuergeschen Numm méi erausgestach. Also mir hätten et genannt, ech mengen deen Numm gëtt et och, Nationale Sproocheninstitut Lëtzebuerg, NSL mengetwegen. An ech mengen, dat ass, jo, et ass net fir ze laachen, ech mengen, et geet hei trotzdem eppes ganz, ganz Wichteges. Den, de Punkt ass jo deen, wa mer wëllen an der Logik sinn, wou mer jo och dat dann ënnerstëtzen, dass vill Leit dohinner kommen an dass déi solle Lëtzebuergesch léieren, dann ass et dach awer e bëssen zweifelhaft Signal, wa mer grad déi Plaz, wou d'Leit Lëtzebuergesch léieren, wou d'Lëtzebuerger Sprooch zertifizéiert gëtt, wou déi déi dat solle léieren, och ausgebilt ginn, wa mer deem Institut dann e franséischen Numm ginn, dee mer dann och permanent widderhuelen. Firwat betoune mer do, wou et wierklech kengem giff wéidoen, firwat benotze mer do net einfach dat, wat typesch lëtzebuergesch ass, an dat ass d'Lëtzebuerger Sprooch? Ech mengen, dat giff kengem wéidoen an dat wier e flotte Message. Mee hei ganz konkret schloe mer also mat der Motioun Absolut, och eppes ganz harmloses vir, an dass zwar, dass dee lëtzebuergeschen Numm och dann nieft deem franséische benotzt gëtt an och dann genau sou vill benotzt gëtt, dat heescht, wann Der Paperassen hutt oder wou dat iergendwou steet, dass et also op Franséisch an op Lëtzebuergesch ass. Ech mengen, dat misst e Kompromëss sinn, mat deem hei jiddweree kéint liewen. Laachen a Gegecks vun den Deputéierten. Iwwerhaapt e Wuert ze soen, firwat een d'Lëtzebuerger Sprooch net ënnerstëtze wëll, dat hält kee vun den honorabelen Dammen an Häre fir néideg. Da komme mer nach zur Motioun, déi den Här Keup deposéiert huet. Wëllt nach een d'Wuert zu dëser Motioun ergräifen? Da komme mer zum Vott vun dëser Motioun. D'Ofstëmme fänkt un. De Vott ass ofgeschloss an d'Motioun ass bei 4 Jo-Stëmme géint 59 Nee-Stëmmen ofgeleent. Engagement fir d'Lëtzebuergescht, dat kann och de Pirat Clement, wéi der gesitt, just zerrappen. D'ADR hëlt d'Suerge vun de Bierger eescht. Nodeems d'EU-Kommissioun Enn Januar weider Insektenzorte fir d'Liewensmëttel an d'Fudderproduktioun zougelooss huet, stellt sech nach ëmmer d'Fro, wou de Schutz vum Konsument bleift. Fuerscher vun der veterinärmedezinescher Fakultéit vun der Universitéit León a Spuenien sinn zur Konklusioun komm, datt de Konsum vun Insekten zu gesondheetleche Risike féiere kann an dass dofir nach méi gefuerscht misst ginn, éier den Zousaz vun Insekten an der Nahrungsketten normaliséiert gëtt. Och wann d'Produkter, déi Insekten wéi Grillen oder Kiewerleken enthale gekennzeechent muss sinn, bleift problematesch, dass Etüden iwwert de Fabrikatiounsprozess net public däerfe gemaach ginn. Wëssenschaftlech nogewisen ass och, dass Insekten vill Ëmweltgëfter an hire Kierper späicheren. De Jeff Engelen huet an der Chamber dofir pertinent Froen un de roude Landwirtschaftsminister gestallt a krut eng Wischi-Waschi-Äntwert. Dat nodeems sech déi sozialistesch Ministesch fir Konsumenteschutz, Paulette Lenert, iwwerhaapt net dofir zoustänneg erkläert huet. Vill Lekt froen sech, ob mat deene Liewensmëttel a Fuddermëttel mat Insekten nik eventuell Gesondheetsrisike verbonne sinn. Duerfir hätt ech folgend Froen un den Här Minister, Wéi eng Liewens a Fuddermëttele si betraff? Wéini ginn déi agefouert a wéi eng Produite si schonn am Handel? Wou kommen déi Zoutaten, déi elo an Zukunft däerfe verkooft ginn, majoritaire hier? Wéi gëtt garantéiert, datt déi Produiten net gesondheetsschiedlech sinn, zum Beispill Allergien, Laangzäitschied, eventuell Parasiten, Viren, Bakterien a sou weider? Wéi eng Erfahrungswäerter gëtt et an deem Domaine? Hunn eis Kontrollinstanzen déi néideg Equipementer, fir dat ze kontrolléieren? Gi d'Produiten, an deenen déi Insekte verschafft goufen, däitlech gezeechent an ass déi Kennzeechnung och eendeiteg ze identifizéiere fir den Endverbraucher? Déi selwecht Fro. gëllt fir Déieren, déi an hirem Fudder een Derivat vun Insekte bäigemëscht kruten. Gëtt et och do eng eendeiteg Identifizéierung fir den Endverbraucher? Ass déi selwecht Identifizéierung virgesinn bei alle betraffene Liewensmëttel am Handel? Ginn déi Produiten och a Kantinnen oder op de Menüskaarten a Restaurante gezeechent? Wéi hat Lëtzebuerg sech op europäeschem Plang beim Vott zu där Fro van den Insekten an de Liewensmëttel positionéiert? Wat d'Insekten elo ubelaangt, wat een och kann als nei Liewensmëttel, an do ass den Term novel food och ëmmer méi genannt ginn, an am Fong déi dee ganzen, dee ganze Kompetenzberäich vun där doten Ernährung ubelaangt, ass och dann concernéiert. Do muss eng extra Autorisatioun souwuel vun der EU wéi och vun der EFSA ugefrot ginn, déi dat natierlech kontrolléiert no den Normen an Reglementer, wéi se wéi se an der EU applikabel sinn. Dat gëtt dat gëtt gemaach, soubal déi Autorisatioun do sinn. An et ass eng Autorisatioun, do hutt Der Recht, d'lescht Joer erausgaang fir verschidden Insekten, déi déi kënnen an der Produktioun verschafft ginn. op iergend eng Aart a Weis no den Autorisatioune vun der EFSA an och no der Autorisatioun vun der EU, déi dat dann och dann, wéi gesot, autoriséiert. Déi ginn op verschidden Aart a Weise verschafft, souwuel an de bestehende Liewensmëttel, datt se als Ingrédient derbäi kommen, wéi och, wann een dat wëll, am grousse Ganzen. Bon, do muss een natierlech oppassen, an dat ass richteg, wéi Der gesot hutt, do hunn och Leit, déi villäicht, Allergien dergéint hunn. Dofir alles dat, wat als novel food consideréiert gëtt, wou Insektenproduiten oder Insekten dra sënn, hunn eng extra Authentifikatioun an och eng extra Remarque um op der Verpakung stoen, wou higewise gëtt, datt et Insekte sënn, also Insekte mat veraarbecht sënn. An et ass och esou mat den Allergien ass dat selwecht, dat gëtt extra drop higewisen um Etikettage, Datt dat esou ass, well verschidde Leit och bei Weechdéieren an, bon, aner Kriibsen, Scampien als Beispill ze nennen, och do Allergië kënnen hunn. Kritik op d'Ministeräntwert dann och op Säite vun de Baueren. Ech fannen et einfach traurig säitens vun eisem Minister, säitens vun der Gesondheetsministesch, fir einfach net op déi Froen do ze äntwerten. Éischtens emol Liewensmëttel, do gehéiere keng esou komesch Saachen dra wéi Wierm. Dat ass fir eis Präisser erëmzedrécken, datt mer nach manner kréien aus Produzent, fir eis Liewensmëttel ze strecken mat deene Saachen. Dat gehéiert einfach net a Liewensmëttel. D'adr fuerdert elo d'Regierung op, fir iwwert d'EU-Reglementatiounen eraus op nationalem Plang eng qualitativ a gesondheetlech Kontroll vun de concernéierte Produkter ze garantéieren a punktuell z'iwwerpréiwen, grad ewéi datt si sech dofir asetze soll, datt dës Reguléierung och europawäit duerchgesat gëtt. Lëtzebuerg wiisst esou séier wéi keen anert europäescht Land. Deene leschten Zuele vum Statec no gouf et bei der Populatioun e Wuesstem vu 25 Prozent bannent 10 Joer. Deemno gëllt et ëmmer méi fir eis Identitéit a Liewensqualitéit ze erhalen. An der Press war ze liesen gëschter, Luxemburgs Bevölkerung in zehn Jahren explodiert. Vu 500.000 am Joer 2010 op 650.000 am Joer 2021. Eng Bevëlkerungsexplosioun duerch eng massiv Immigratioun, en onkontrolléierte Wuesstum, deen eisem Land schued. Zousätzlech zu dëser Bevëlkerungsexplosioun sinn d'Präisser vun de Wunnengen eropgaang, ass de Verkéierskollaps, de Stau op de Stroossen, eropgaang, ass d'Kriminalitéit eropgaang. ass d'Zoubetonéierung an d'Zerstéierung vun der Natur eropgaang. Zousätzlech hu mer net méi genuch Kliniken, net méi genuch Infirmieren, net méi genuch Polizisten, net méi genuch Léierpersonal, net méi genuch Handwierker an esou weider, net méi genuch Drénkwaasser a sou weider. Eise sozialen Zesummenhalt verschwënnt, genau sou wéi eis Lëtzebuerger Sprooch a Kultur an eis Liewensqualitéit. Solle mer elo wierklech gläich an Appartementer an Héichhaiser wunnen, wéi fréier an der DDR oder an de franséischen HLM? Soll de Stress nach weider zouhuelen an eis Liewensqualitéit nach weider erofgoen? A wee bezilt d'Pensiounen an 20 Joer? Mir soen Nee! Mir wëlle keen Eng-Millioun-Awunner-Staat. Mir wëllen e gesonden, moderate Wuesstum. Mir wëllen eist schéint Lëtzebuerg erhalen. Mir wëlle Qualitéit amplaz Quantitéit fir Lëtzebuerg. Mir wëllen en Ëmdenken an der Politik. Dofir sti ganz vill Lëtzebuerger dobaussen. Dofir sti mir an dofir steet d'ADR. Op Vältesdag, de 14 Februar, hunn d'Memberen vun der Adrenalin eng Campagne gestart fir de Schutz vun de Fraen géint de sougenannte Spiking, an dat net vu Muttwëll, well K.O.-Drëpsen am Nuetsliewen och hei am Land eng Realitéit sinn. Moien, fir Valentinsdag setze mir eis als Adrenalin natierlech och fir de Schutz vun de Fraen an a mir hunn eng kleng Campagne gestart, wou mer eben och verschidde Saachen de Frae ginn, domadder si sech géint ebe Spiking schütze kënnen. Spiking ass eng Aart, wou eben K.O.-Drëpsen an d'Glas vun de Frae ragemaach ginn, ouni dat déi meescht Fraen et bemierken an dann natierlech op eemol och iwwert sech selwer eben d'Konzentratioun an alles verléiert. Mir hunn eppes ënnerholl, fir dogéint ze wierken. An fir eben verschidde Fraen do drop opmierksam ze maachen. An wéi der villäicht gesitt ass d'Resultat immens positiv. K.O.-Drëpsen, Sprëtzen, si leider zu Lëtzebuerg hautzedaags eng Realitéit. Mir stinn fir Äre Schutz an Är Sécherheet, domat Dir Ären Owend ausliewen a genéisse kënnt. Merci. Hunn eis haut den Owend duerch d'Stad gemaach, fir mat de Fraen iwwert de Spiking ze schwätzen. De Spiking ass eng vun deene geféierlechste Saachen, déi enger Fra kann owes am Nuetsliewe geschéien. A mir wollte si op d'Sécherheet opmierksam maachen an hu mat hinnen driwwer diskutéiert an hinnen eis Flyere verdeelt, sou dass mer eng Campagne lancéiert hunn, fir hinnen och ze weisen, dass mer do sinn an dass eis Thema wichteg ass an net soll ignoréiert ginn. Mir hunn hinnen och e Kaddo ginn, fir de Spiking ze verhënneren. Dat heescht, et ass en Deckel, deen s de kanns iwwert de Cocktail maachen, deen als Hoerband verstoppt ass, sou dass et dann net direkt opfält, dass de sou eppes dobäi hues an dass et och e flotten Accessoire ass, fir owes erauszegoen. And you can even use it as an hair strap, so you can go to the club with it. Please, it's a really good idea, like really guys. I'm going to wear this next yes. next Saturday. Yeah. We're going to a party, we will wear, like really. Thank you. Thank you so no much. Problem. Thank you, really. Thank you. Den 11 Februar hu mir als Adrenalin eise Nationalkongress zu Mamer ofgehal. Nieft dem administrative Volet gouf och en eegene Grondsazprogramm ugeholl an en neie Comité gewielt. En neie Vizepresident gouf och gewielt, nämlech de Gustavo Texeira, och President vun der ADR-Sektioun Wolz. De Kongress gouf vu flotte politeschen Interventioune begleet. Ech als President vun der Adrenalin, de Kevin Serafini als Keessier an eise Generolsekretär, de Jang Modert, mir hunn alleguerten eng Ried gehalen. De feierlechen Héichpunkt vun der politescher Diskussioun war eng Gaaschtried vun eisem ADR-Fraktiounspresident Fernand Kartheiser zum Thema De Westen virum Ëmbroch. Mir sinn eis eens, dat d'Gambia-Parteien d'Land déi lescht 10 Joer duerch e Verbëtze vun der ekonomescher Substanz, der Kapitulatioun a punkto bannenzeger Sécherheet, bei enger gläichzäiteger Demontage vun eise Grondrechter souwéi baussepolitesch Eskalatioun an eng multipel Kris gefouert hunn. Falls des Politik net schnellstméiglech gestoppt gëtt, wäert sech déi nächst Jore katastrophal op d'Liewenssituatioun vun der Lëtzebuerger Jugend auswierken. Hei hu mir fir Iech als Adrenalin e klenge Montage vun eise beschte Momenter vun eisem Kongress virbereet. Dir kënnt och déi ganz Rieden op eise soziale Réseauen ënnert Adrenalin, déi jonk adr fannen. Wéi steet d'Adrenalin am Fong zu den anere Jugendparteien a wat zeechent eis aus? Mäi politescht Zil war an ass, den Ausbau vun der Adrenalin an eng aktiv Bedeelegung vun all eise Memberen ze ënnerstëtzen. Mir wëlle méi grouss ginn a mir gi méi grouss. Mir wëlle méi Contenu schafen a mir schafe méi Contenu. Mir wëllen op Problemer hiweisen, déi ënnert den Teppech gekiert ginn a mir maachen dat och. Den Interessi un der Adrenalin gesäit ee virun allem op de soziale Medien. Mir wuessen a wuessen. Mir si Géigekultur zu Lëtzebuerg. Als Adrenalin soe mir, Nee merci. Mir wëlle keng modern schrecklech Architektur, mir wëllen net esou en hedonistesch Liewen hunn, mir wëllen net just vum Konsum liewen, mir wëlle fort vun enger ideologescher, pathologescher Identitéitspolitik. Mir ginn géint déi giereg Leit, déi eis manipuléiere wëllen, fir Kontroll ze gewannen, déi ëmmer eppes verlaangen, hysteresch sinn a just duerch Hysterie hir Politik duerchféieren ze versichen. Mir sinn déi, déi glécklech wëlle sinn, déi Erfarunge sammele wëllen, déi sech opbaue wëllen, déi sozial Zesummenhalt prägen, déi sech als stoesch bekennen, déi individuell sinn, déi Responsabilitéit iwwerhuelen, déi éierlech sinn, déi Courage hunn. A léif Membere vun der Adrenalin, genau dir, dir hutt Courage. Villmools Merci. Am Joer 2000 hate mir zu Lëtzebuerg 2.351 Strofdoten, déi géint eng Persoun verüübt goufen. Am Joer 2021, 21 Joer drop, sinn et der 8.814, bal véiermol méi. D'Massemigratioun, déi mir säit 2015 hunn, ass an de meeschte Fäll kee Räichtum. Wann et e Räichtum sollt sinn, da misst et e multifaktorielle Räichtum sinn, also identitär, sozioekonomesch, kulturell, awer och am Beräich vun der Sécherheet. Mee genau de Géigendeel ass d'Realitéit. Eis lëtzebuergesch Identitéit verschwënnt, et gëtt alles ëmmer méi deier, mir iwwerliewen eng gewëss Entfriemung an eisen eegene Regiounen an d'Kriminalitéit kennt just ee Wee an dat ass de Wee no uewen. Een Thema wat mech perséinlech beweegt an interesséiert ass ënnert anerem dee vum Gesondheetssecteur. Ons gouf d'regelrecht verbueden an d'Schoul ze goen, respektiv op d'Uni, op d'Aarbecht oder ganz einfach mat Kollegen eppes ze ënnerhuelen. D'Folge vun der Pandemie si bei Kanner a Jugendlecher dauere bis haut un. An Däitschland zum Beispill sinn ëmmerhin nach 73 Prozent vun de Kanner, déi psychesch belaascht sinn. Hei zu Lëtzebuerg gëtt den Thema gëtt dat Thema quasi ënnert den Dësch gekiert. Dat, well soss d'Regierung misst zouginn, datt se schwéier Feeler gemeet hunn. Vergiesst wann ech géif net bei den nächste Walen, wat ons widderfuer ass mat der Gambia-Politik. An dat net nëmme während der Covid-Zäit, mee och am Generellen. Haut si mer all hei, well mir all eppes gemeinsam hunn, an zwar d'Léift an Stolz fir d'Lëtzebuerger Land. An dofir kandidatéieren ech mech haut fir de Poste fir Vizepresident vun der Adrenalin ze iwwerhuelen. Ech si prett fir zesumme mat eisem President d'Verantwortung ze iwwerhuelen fir d'Adrenalin weiderhin auszebauen a weiderhin an déi richteg Richtung ze leeden. D'Liewensmëttelpräisser sinn ëm 12,2 Prozent geklommen. De Logement ass d'lescht Joer nach eng Kéier ëm 5,6 Prozent méi deier ginn, nodeems datt et 2021 schonn 11,5 Prozent waren. Wat hunn all dës Beispiller gemeinsam? Et kann ee knapp bis kaum drop verzichten, well et sinn am Wesentleche Grondbedierfnisser. Dat heescht, et verléiert een d'office den equivalente Wäert vu senger Pai. Bon, all dës Entwécklunge belaaschten natierlech d'Gesellschaft insgesamt, besonnesch awer déi Jonk. Vill Jonker ginn haut laang studéieren, fir duerno bësse méi Pai ze kréien, mee mat all Joer, wat se méi op der Uni verbréngen, geet de Wäert vun där Pai awer schonn nees erof. Soubal si hir Pai kréien, hëlt de Staat sech säin Undeel an dee gëtt ëmmer nach op Basis vun engem Wäert berechent, dee säit 2012 net méi aktuell ass. Dofir ass mäi Message a mäin Appell un déi jonk Leit hei ganz einfach deen, Huelt Iech Är Zukunft zeréck! De Krich an der Ukrain muss der adr no esou séier wéi méiglech gestoppt ginn. An zwar duerch e Waffestëllstand a Friddensverhandlungen. Ëmmer méi Länner huelen Initiativen an deem Sënn. Och d'Lëtzebuerger Regierung ass gutt beroden op dee Wee ze goen, well de Risiko vun engem grousse Krich An Europa ass einfach ze grouss, fir en z'ignoréieren. Sief dofir un den Zweete Weltkrich erënnert, wou den zéngte Mee 1940 däitsch Truppen an eist Land amarschéiert sinn an däitsch a franséisch Zaldoten uneneegerode sinn. Hei Aussoe vun engem Zäitzeien vun Diddeleng. Vum néngten op den zéngte Mee 1940 war hei am Eck iwwer Diddeleng an an der Emgéigend vill Fligertätegkeet. Eng Fligertätegkeet, déi opgefall ass doduerch, dass vill méi Tieffliger erafkomm sinn a vill méi der hei d'Géigend onroueg gemat hunn. Dat ass d'ganz Nuet duerchgaangen. D'Leit, et ass alles normal gelaf bis muerges um 6 Auer, géint 6 Auer. Dunn sinn déi éischt Leit, déi vun der Schmelz komm sinn, bei Schichtwiessel oder déi op Schichtwiessel gaange sinn, do ass op eng Kéier lassgaangen, do hunn d'Leit gesot, d'Preise sinn am Land, d'Preise sinn am Land. An Mir als Studenten, mir sinn um 6, um hallwer 7 si mer dorower, do uewe vun der Schmelz si mer iwwer den Däich erafgaange bis op d'Gare fir um 7 Auer den Zuch ze huelen, fir an den an de Kolleg ze fueren. An ënnerwee hunn d'Leit eis schonn ugehalen, waren hin an hier, d'Leit déi waren esou onroueg, huet een deem anere zougefall, d'Preise sinn hei, d'Preise sinn hei am Land. An Dir fuert net an d'Stad, Dir kommt net an d'Stad. Mir hunn der Saach net getraut a mir si bis do erowe gaangen, bis bei d'Gare. An do, wat hu mer do héieren? Do war gesot, zu Biereng sëtzen d'Preisen. An deem war och esou. An esou si mir erëm heem geschéckt a géint, du war et eng Zäit hallwer 8 dorëmmer, géint 8 Auer op eng Kéier wat héiere mer knadderen, dorobber den Däich erop, d'Schmelz erop, den Däich erop bis uewen op d'Schmelz, dunn bis dohannen an de Greisendall ass op eng Kéier e preisesche Kradfuerer komm. A voller Ausrüstung mat sengem mat sengem Motorrad an hee mat Vollgas dorobber bis op d'Grenz. Nëmmen d'Zivilisten, d'Garde civile hei an Diddeleng, déi hat awer schonn deen Dag virdrun an Deeg virdrun haten déi waren opmierksam gemaach ginn, dass eppes géing dorueter lafen. An d'Douane hat och scho gesot kritt, si si misst, wann et Nout um Mann wär, do uewen déi Eisen, dat war eng déck Eisepoart, déi iwwer d'Strooss gemaach komm ass, fir déi zouzemaachen. An dat war während der Nuet um eng Auer 30 ass dat iwwer Funk, wéi et schéngt, op d'Douane komm. An déi Douanieren hunn du d'Dier zougemat, d'Eisepaart zougemat, dass kee méi konnt iwwert d'Grenz goen. An déi Douanieren, déi haten awer och schonn deemools, déi waren, sinn am Helm a mat dem, mam Gewier stungen déi do uewen. A mir, wéi mir dat héieren hunn, d'Leit ware schonn alleguerten op de Fënsteren do uewen, wat, wat soll dann nëmme sinn, soll dat wouer sinn? Jo, a mir sinn och vun der Gare erëmkomm, fiert keen Zuch. Jo, wat ass eis, wat ass eis iwwreg bliwwen? D'Männer sinn net schaffe gaangen, d'Schmelz ass am Fong geholl gestoppt ginn, well dat net méi richteg gelaf ass. Du hu se wéi eng Feierschicht ageluet, se hunn och lues a lues hu se hu se d'Produktioun gedrosselt, konnt jo net virufueren, se wusste jo net wat lass wier. Souwäit en Extrait aus dem Documentaire Den Amarsch vum René Flammang. Mir hei vun adr Tëlee soen iech nees Merci, datt dir erëm mat derbäi waart. Dir kënnt eis um Doc an op Apart TV kucken an denkt drun, fir iech reegelméisseg op eiser Internetsäit an och um Facebook ze informéieren. Bleift gesond, Äddi a bis déi nächste Kéier.